Hambai. Chini logi phaikha. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Tini BJP yakarwi chini logi phai bai khabung bai lamsogo. Tini BJP party yakarwi Tipra Motha phai bai se khabung bai lamsogo. Tini BJP yakarwi chini Tipra Motha phai bai se khabung bai lamsogo. Bubagra long live! Bubagra long live! CM sir long live! CM sir long live! Tini BJP yakarwi thansa logi phainai rok se khabung bai lamsogo. Tini BJP yakarwi thansa logi phainai rok se Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Chini total tini nine families tei 20 voter BJP yakarwi Tipra Motha party o joining khai phaikha, borokno belai belai khe hambai. Nangnai bubagrano loge rwui, tani hwnkhe chwng chikon chikon chini odhikar VC election khainani porjonto chwng chini bubagra Supreme Court o thangwi choba ma khaikha. Tini prai 10 bosor kanani nai tongkha VC election 2016 ni simi tabok swk jora VC election khaijak ni bagwi kami amchaini chini Tiprasa lukurok belai khe orthonoitik babe bonchito wngwi tongkha. Hani bagwino chini bubagra bono Supreme Court level porjonto fight khaiwi Supreme Court ni rai naisingwi tabok tonglaijak, bwskango chwng Supreme Court ni rai manai VC election wngnani bagwi. Bo hai rok kheno chwng teibo chini odhikar je oro jaga Tiprasani odhikar maya wng tongmani no chwng kha baksa khlaiwi teibo agini sai bodol kwbang khlaiwi chwng choba khailini hwnwi tini phainai rokno ang belai belai khe bar bar no hambai maya pharo. Belai khe hambai.